Ok, entonces, vamos a ver palabras de comiendo y bebiendo. So, verbos. Eating and drinking, verbs. So, para comer, to eat. Cenar, to dine. To dine, let's get a picture. Aquí tienes. Very good. And so, to chew, masticar. And to taste something, to probar, intentar alguna, al gusto, to taste. Pero nibble, to nibble. Let's have a quick picture now. Yeah, to nibble on something, just something small, we would say mordisquear. But to bite is morder. To bite. Entonces, to swallow, and to drink. So we'd say tragar and beber. Pero esos palabras aquí están generalmente mismo. To sip, to drink, but to sip. Solo un poco. And to gulp. Sin comida en tu boca. To gulp. Tragar otra vez and beber. Yeah. Okay, why? So, para comer, cenar, to taste, al gusto, to chew, masticar, and to nibble, mordisquear, and mordisquear, and morder. Nice. Tragar, to swallow, to beber, to drink. Okay, why? Generalmente fácil. Entonces, tú puedes seguirme en YouTube, Facebook y Telegram, y también puedes encontrarme en Udemy, porque tengo más clases allí para ti. Entonces, vamos a continuar explorando.